Şandî şima weş bo temaşekerdoyê ercayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz Deniz Gündüz, Mehmet Ölmez û Rohalet Aktulum ê. Şima heme xêr amê, sarî çiman ser amê. Belê temaşekerdoyê ercayê, ma no bername de xebatê atolyeya ziwanî yê Buroyê Vate ser o vinderê. Û pero bîn ra zî, seke şima zanî nê demanê peyînan de Diyarbekir de fuarê kitaban bî û ma na fuar ser o zî sohbet bikerê. Çimkî Weşanxaneyê Vate ji na fuar de ca girot û waharê Weşanxaneyê Vate Deniz Gündüz de rojanê fuar de her roj îta de bi û ma rê behsê fuar bikero. Temaşekerdoyê ercayê, muheqeq şima zî, yanî, pêhesîyayê, Diyarbekir de yo buroyê Koma Xebata Vate esto. No Mehmet Ölmez îdarekarê, xebatkarê nê buro yo. Û Rohalat Aktulum zî mamosta yo. Ey zî cuwa ver zî buroyê Vate de ders dayîbî, bi qicana kay viraştibî, çalakîyê wînayîn viraştibî. Xwu Deniz zî no çerçewe de ders bido û ma no bername de behsê na xebatê bikerê, ma biwanî na xebat de çi esto, çi çin o. Belê, Deniz, ma bi to va dest pê bikerê. Seke mi va û temaşekerdoyê ma zî zanî, Diyarbekir de fuarê kitaban bî. Vercîyo na fuar kam organîze kerdibî? Û şima sinî amebî dawet kerden, çend roj ramit? Ez texmîn kena şima vêrdine heta peynî îta de bî. Belê. Û ti fuar sinî vîyert, bi gerroy sinî vîyert, behsê nayê bikire, bacê persê mi bînî estî. Kerem ke. Zaf spas kena mi Seyîdxan. Nika verî fuar hetê TÜYAP ra amêne kerdene Diyarbekir de. Yanî nere xo ra çar serrî Diyarbekir de yew fuar nêno kerdene. Verî TÜYAP viraştene ama TÜYAPî tayê sebepa ra herhalde ci ra zaf memnun nêbî, se bî ez nizana. No xebat ca verda. TÜYAP ra pey jî û wext şaredarîya Diyarbekirî dest eşt bî nî karî, reya verî înan viraşt yanî. Yew ser xo ra înan yew fuar viraşt. O wext xeylî jî baş organîze kerdibî. Aye ra tepîya jî seba ke kayûm ame îşte şaredarîye ser falan, o xebat jî wina mend yanî. Aye ra tepîya şaredarî dewam nêkerd. Aye ra pey jî wina çar serrî Diyarbekir de yew xebate nêbî, yew xebata fuar falan çin bî. Na rey jî bi xebata wek yanî Odaya Tîcaretî Diyarbekirî, yanî ma vajime bi teşwîq kerdişê înan yew fuar winasî ame viraştiş Diyarbekir de. Çar serran ra pey tabî rind bî, yanî çar serrî vêrde ra yew fuar nêbîyo, fuar kitaban. Tu zanî, ê ma Diyarbekir de yew bîroyê ma esto. No bîro hîna zaf ma vajî zî xebata Vate Diyarbekirî êno şinasnayene. Mehmet, embazê ma Mehmet xo ra alaqedar beno. Yanî emegê Mehmet zaf bî organîze kerdişê nê fuarî de. O yanî mi ra hîna zaf wayîr malumatî yo. Ê organîze kerdbî na xebate, ma beşdar bî yanî. O fuar jî belkî Mehmet hîna bi detay eşkeno basê ci bikero yanî. Vate Diyarbekir yew organîzasyono weş kerdbî raştî. Eleqe zaf bî, milet zaf amêne şîyêne. Zobîne embazê ma ne ke ma vajê ênê, yanî Vate, bîroyê Vateyî şonê, ma vajê embazê ma Rohelatî ma rê zaf destek bî, amê rotişê kitaban de ma vajê, zobîna meymanan de eleqedar bîyayîş de. Yanî her het ra o kî ma zaf rind bi. Standê ma zaf rind bi, bi keda Mehmet îna nê embazan ma nê ciwanan. Fuar ma raşta jî pek bî. Rind bîya. Ma hende nêpawitênî. Emegê embazan ma no yanî. Mehmet ez vajî o bas bikero. Çunkî organîzasyon hîna zaf ê viraştibî. Hîna baş. Belê. Belê. Tamam, Mehmet, Deniz top eşto. O wext dewam bikerê. Yanî mamosteyê zaf çî vatî la hetê organîzekerdişî ra ez ek behs bikera, ma ki pê hesîyay fuar virazîyena verê ma zaf terefgirê beşdarbîyayîşî nêbî, dima bi ma ki pê hesîyay yanî teşwîqê Odaya Bazirganîya Diyarbekirî, hîna zaf tu bibo fuarê kitabanê kurdan ê kurdkîyan. O wext ma qerar girot ki ma va ma do beşdar bibê. Û ma beşdar bî, ê bînî ma, seke mamosteyî va, yanî eleqe, ez eşkena vaja, tewr rind, stando tewr rind ê yê ma bî, yanî her roj embazê ma ameynê, her roj wendoxê ma ameynê. Û sobîna panc kitabê ma yê neweyî zî resay fuarê roja peyêne û ma di rojî zî roja îmza kerdê bi çar nuştoxanê xo yê mamoste Malmisanij, mamoste Deniz, Bedrîye û Omer Barasî, eleqe zaf weş bî yanî. Ez eşkena wina vaja. Belê, çîyo mi meraq kerd, şima semêd ştandana pere da an na? Yanî o muhîm yo çîyo tabî. Tabî, tabî, tabî. Serê metrekare ma 800 lîra da, ma 34 metrekare girotbî. Qasê 30 000, 30 000 kusuratê xo zî estbî. Ma heqê standî da tabî. Pekî tenê, têna weşanxaneyê kurdan beşdar bibî, an zî ê Tirkîye ra bibî? Ê Tirkîye ra zî bî, ê weşanxaneyê pîlî sey İş Bankası, İletişim, ê bînî zî pêro beşdar bî. Qaso ke ez zana înan rê seba metrekare 1100 lîra bî, ê weşanxaneyê kurdan rê zî 300 lîra erjanî kerdbî serê metrekare de. Belê. Yanî ma îta ra tabî Odeyê Ticaret Diyarbekir rê zî spas kenî. Ê zî nê wextanê peyênan de karanê baş kenî. Ê xwu gereka bikerê, yanî burjuvazî ma yê, yanî gereka burjuvazî gereka semedê nê, yanî karana ders berzo, xo ceb ders berzo binî kerra yanî. Belê spas. Ma, ez nika vacî rotiş sinîn bo, eyb nibeno. Yanî milet amenê ewnîyenê tira şinî an ernaynî zî? Nê, erênaynî zî yanî. Ê ke ewnîyaynî zî estbî, ê ke belkî tirawitî zî ma nêdî. Yanî ma tespît nêkerd ama ê ke girewtî estbî yanî. Kam amenê, hema hema veng nêagêrayî. Belê, na fuar ser o zaf nuştê ame nuşten. Yanî ekserîya zafê nuştoxan, zafê yanî weşanxaneyan memnun ê, yanî nuşteyanê pozîtîfan nusenî. Belê, şima wazenê tuay çina bîn vacî, tuay zêde bikerî? Yanî derheqê Derheqê fuar de belê. Deniz herhalde vinde. Yanî, ya fuar seke Mehmet vat, yanî mi hende nêpawitêne. Yanî tabî çar serrî, çar serrî nêbîyo ya. Yanî milet yew eleqe musna yanî. Hanî milet amenê şîyêne. Zobîna çî mesela weşanxanê kurdan binê, yanî o bî, aktîf bî. Nê zêdîyay bî jî çend weşanxaneyê ke yanî verî çin bî, yanî verî çar serran falan ê jî beşdar bîbî. Yew ma vajê derheqê ziwan de, derheqê ziwan de yew wina asen ku yew esto, yew ma vajê yew hereket esto yanî, yew Eleqe esta. Yew eleqe esto tabî. Ez nizan tabî çar serrî, çar serrî nêbîyo, milet hanî çar serrî ra pey ne eleqe musneno ya xo ra yew faalîyet esto, yew hereket esto. Ez, yanî mi rê wina ame ke yew hereket esto yanî. Yanî zobîna jî mesela weşanxanê, yanî weşanxanê tirkan jî hanî beşdar bîbî. Î embazan de jî wina ma qalî kerd. Mesela o kî înan jî wina bî yanî. Dîyayîşê înan jî, vînî înan jî wina bî. Înan jî vatene yanî ma çend wext wina beşdar benê, beşdarê fuaran benê, bi weşanxaneyên kurdan ra filan ma beşdar benê ama ma vînenê ke nê serranê peynan de yew hereket esto, yanî wendoxê kurdan her ke şonê zêde benê. Yew hereket esto, yew eleqe esto. Wendox zêdîyenê û milet hîna zaf, yanî ziwanê xo ra wayîr vejîno ya jî ziwanê xo ra beno sûr yanî. No baş o yanî, no zaf yanî çiko baş o. Belkî çarçevê na fuar de yanî panelî, sohbet zî bî ya na? Panel bî, ê ma panelî ma bi xo nîkerdî, yanî ma bi xo zî weşanxanê ma panel organîze nîkerdî ama embazê ma beşdar bî, mamosta Malmisanij herhalde, ez şaş mebî di panelî de bî, nê Mehmet? Di panel. Îna jî îşte Weqfa Mezopotamya organîze kerdbî. Ma bi xo hanî yew panel ma nêşîya, ma organîze nîkerdî yanî. Nê, xo persê mi çi pêroyî bi yanî, pêroyî çarçevê fuar de panel bî, çinê bî, panel bî yanî. Tabî, panel bî yanî. Xeylî panelî virazîyay, di hebî, yan hîrê hebî bi kirmanckî bî, zazakî bî. Yew çî bî, MED-DERê înan bî. Zazakî ya êroyên û vizêrên û meşteyên bî nameyê panelî. Ê bînî zî standartîzasyonê ziwanê ê kurdkî de. Oca de mamoste Malmisanij beşdar bîbî. Û sewbîna nuştoxê, cigêrayoxê kurmancî zî, şaîrê, hîna zaf kurmancî, tirkî, xeylê panelî bî, her roj, her roj bî yanî, saet bi saet ê salonî pir bî. Belê, ha mi waşt ez nayê bimusî. Belê Mehmet, madem ti amê ekran, ma rê behsê na xebatê atolya ziwanî bikirê. Na şima sinî organîze kerd, fikir sinî ame meydan, bi çi motîvasyon şima kerd û şima wazên yanî kam dersan bidî no çerçeve de? Yanî xora no tim fikrê ma de bi, yanî kombîyayîşê ma de zî verê cê zî mi tim vatnî, ma embazan de par kerdinî, ma vatnî ma yew kurs akerê, verê fikrê kurs zî virazîyaybî. Çunkî serrêk ra ver ma yew kurs viraştbî, ê wextî ra ma kursêk nêviraştbî. Tabî sewbîna sazîyan de kurs yenê dayîş ama biro Vate de ma nêkerdbî. Dima zî ma wina va kursê rastnuştişî esas ma bidê. Çunkî xeylê embazê ma estê ke nusenê, wanenê mîyanê xebatan de, la hetê rastnuştişî ra kêmanîyê înan esto. Kitabê xebata Vateyî zî newe vecîyaw. Bi ê ser o, mufredatê ê ser o ma vat bê ma virazê. Dima mamoste Deniz zî amê Diyarbekir. Ma va ma tecrube û zanayîşanê ey ra zî îstîfade bikerê. Mamoste Malmisanij zî tîya yo. Rohelat zî folklorî ser o xebitîyeno. Înan ra zî ma hetkarî waşt, ê zî, înan zî ma nêşikit. Wina çîyêk vejîya meydan. Belê. Kam mamosta kam ders bido? Wazenî nayê zî vajê, gorê ayê ma. Yanî panc dersê ma do bibê. Înan ra yew qaydeyo rastnuştişê zazakî yo. Ê do ez bida. Dima ê folklorî Rohelat bido. Ê morfolojî mamoste Deniz dano. Ê etîmolojî zî mamoste Malmisanij do bido. Û sewbîna yew ders tena esto, dersa yewine, muhîmîya standartîzasyonî, uca de reyna mamoste Malmisanij do ê beşdarê a dersi bibo û behsê standartîzasyonî bikero. Şima ders sinî plan kerd, yanî yew roc yew ders a, çend saet, her ders çend saet a, şima no sinî organîze kerdo? Ya mamoste, embaz ê programî bide ekranî ser o, ez îzah bikera. Nika dersê ma tena rojê şeme benê. Rojê şeme, mesela ma vato 6ê aşm de, yanî no roja şemeyê, dersê ma dest pê kenê. Dersi do muhîmîya standartîzasyonî bibo. Mamoste Malmisanij do beşdar bibo, ê dersan bido. Nika 21 wendekarê ma estê, kursîyerê ma estê. Dima di hefteyî qaydeyê rastnuştişî ez dana. Dima reyna, sek şima ra zî aseno, Rohelat di hefteyî xebatanê folklorîkan de qeyde û metodî senî gerê bêrê arêdayîş, dersê înan dano. Dima ra îna sek program de aseno, mamoste Malmisanij ver bi etîmolojîya kirmanckî behsê etîmolojîyî keno. Dima reyna dersê mi dewam kenê. Dima mamoste Deniz di hefteyî ders dano. Dima reyna mamoste Malmisanij etîmolojî behs keno. Tewr peynî zî panc heftê ma behsê açarnayîş kenê. Qeydeyê açarnayîşî, açarnayîşî ganî senî bibê, ma se kenê. Ey ser o ma bi embazan rê xebitîyenê. Belê, spas, yanî program baş, baş o, akademîk o. Yanî pekî wendox sinînî kam, yanî wendoxê heme dersan nika ra tespît bî yan cuwa pê bêrî tespît kerdin? Ê ke kursîyerê ma, ê pêro, yanî ma înan şinasnenê, hema hema 21 hebî nika, înan ra 80 hebî, 70 hebî ez xwu ra şinasnena, mîyanê xebat de, yanî zazakî qenê bo qisey kenê, nusenê, xebitnenê, yan zî verê perwerde dîyo. Ê beşdar benê. Ê zî pê zanayîşê xwu aver berê. Yanî no kursê destpêkî yan zî kesê ku perwerde nêdîyo, seba înan nîyo. Ê ke xwu ra perwerde dîyo heta cayêk, ey ra dim zanayîşê xwu aver berê, seba înan ma programê xwu wina viraşt. Belê, spas. Belê Deniz, tu dersê morfolojî danê, wina va. Pekî berê ma rê, yanî behsê morfolojî bikerî wazenî. Û dima zî wazenî dersê, yanî wexto tu va morfolojî tede çi esto? Yanî ti çi bidî kursîyeran, wendoxan zanayîş? Belê. Yanî morfolojî ma vajî yew beşê îlmê ziwanî yo. Yew ziwanî ma vajî hetê şikl ra, yanî hetê ma vajî hetê şikl ra oy keno. Etut keno yanî. Evet. Hetê şikl ra ma vajî yew, tu zana, ziwan de hetê gramerî ra, yanî endamê ziwanî cîya cîya estê, ma vajî suffîksî estê, zobîna çî estê ke ziwanî anê wertê. Ma vajî yew çekuyî û çend oyka ra eşkena bêro pê. Çend endaman ra eşkena bêro pê. Nê endaman ser ra vindeno. Yanî nê ma vajî senî mane dîyeno yew çekuyî, ya jî yew çekuyî hetê şekl ra senî mane gena. Yanî hîna zaf ma vajî hetê şekl ra î ziwanî etut kena. Dersa mi jî na ya tabî. Nika tîya de binî zor o tabî. Derg û dila morfolojî ser qisî bikî. Belê, belê. Dersa mi jî na ya. Belê. Yanî ma vajî yew beşê oy kî, yew beşê îlmê ziwanî yo. Her ziwan jî hetê morfolojî ra, yanî hetê ma vajî şekl ra, ma vajî, yanî îlmê şekl yo, yanî hetê şekl ra êno etut kerdene, ma jî zazakî wina etut kerdene dersan de. Belê, dersa mi wina yanî. Pekî tu zazakî bi ziwananê bînan a muqayese kenî? Yanî wina yew çi hewce yo wext ku tu biwazî hetê morfolojî ra yew ziwan etut bikerî? Tabî, yanî o jî yew metod o yanî. Mesela nika, tabî ziwanan reyde tu eşkenî muqayese bikerî. Yanî her ziwan de mesela tayê çî estê. Nê çî hempar ê yanî her ziwan de ma vajî, ma vajî îşte suffîks estî ya jî prefîks estî. Nê çîyan tu eşkenê, hanî mesela binê teber. Tu vajî tirkî de wina yo, îşte kirmanckî de cayê nê suffîksî nêgêno. Xora no şekil tu eşkenê, hanî bidi zanayîş. Yanî tu eşkenê, no jî yew metod yanî, yew metodo ke tu eşkenê ziwanan binê teber yanî. Yanî no tabî ê ma wina nîyo, ê ma hîna zaf belkî kurmancî ra ma tayê nimûneyan biderê. Yanî vurîyayîşî tayê çîyan ser ke ma vinderê, ma vajî suffîksan ser o ya jî çîyanê bînan ser o. O wext ma eşkenê metodêk winasî kar bîyarê. Xo mi waşt ez aye vajî. Yanî kirmanckî, zazakî kam lehçeyanê kurdî ra nizdî ya, an zî no hetê morfolojî ra, an jî kam ziwanan ra nizdî ya? Hetê morfolojî ra. Eşkenê tu vajî? Yanî kurmancî ra tabî hîna nêzdî ya. Çunkî yanî mesela ke kurmancî de seba ke, hanî ma vajîme di grup zamîr estê. Yanî ma vajî ergatîfe esta, o, ma vajî ez, yanî oy kî ez û mi esto ma vajîm. Cîyabîyayîşê ez û mi esto. A het ra hem jî nêrî û makî jî esta mesela. A het ra tabî ke kurmancî hîna, yanî hîna zaf ma vajîm maneno zazakî. Soranî de mesela no nimendo yanî. Soranî de tabî têna mesela na nîya, zobîna çî jî estê mesela. Merdim înan de jî mesela bîneno ke tayê çîyan de jî soranî û kirmanckî yanî zazakî belkî yewbîn ra nêzdî bê. Tayê çîyan de hewramanî û zazakî yewbîn ra nêzdî bê. Ama zafî wexto ewnenê no çîyo ke muhîm o yanî. Hanî no qiyas ma vaj çîyo ke muhîm o, aye ra kurmancî û zazakî no het ra hîna zêde ma vajî manenê pey, hetê ma vajî sufiksan ra, zobîna çîyan ra falan manenê pey, merdim şino muqayese bikero yanî. Belê, ma na îta de nayê zî vajê, yew kitab bi xebatê mamosta Malmîsanij, derheqê, yanî, têver ardişê kirmanckî û kurmancî de, yanî zazakî û kurmancî de esta. Yanî kam ku mereq bikero, eşkeno sey kitab zî ameyo çap kerden. Yanî eşkeno nê kitab ra îstîfade bikero. Belê, Rohelat ve Deniz, kerem ke. Ve o kitab, yanî, kitabo ke muhîm o, yo merdim ke yanî biwazo hetê gramerî ra ma vajî têne, hetê gramerî ra pêro fekî, yanî pêro fekî kurmancî û tede, pêro fekî kirmanckî zazakî jî tede. Pêro ma vajî gramerê her di lehçeyan, yanî kurmancî û zazakî nayo tever. A het ra tabî kî yew xebata zaf muhîm a, yanî têna seba musayîşê kurmancî ya jî zazakî nê, zobîna jî merdim ke biwaza derheqê nê ziwanan de yew zanayîşê xo yo xorîn bibo yanî. No kitab, ma va zê çime, zaf çimeyo ke muhîm o. Belê, spas. Mehmet, tu ekran zî dî, Zerweş Xodî wazeno, yanî pers keno gelo nê dersî online zî estê, çinê, benê, nêbenê? Yanî nika planêko winayîn çinî yo, belkî ameyox de ek zaf talep bibo, belkî çîyêko winayîn bibo. La nika programê ma de çîyêko wina çinî yo, çi heyf ke. Yanî belê, Zerweş şima Mêrdîn ra bêro yanî nika gere. Eşkeno, eşkeno Mêrdîn ra bêro. Belê. Yanî pekî, yanî hetê teknîk ra zaf problem o nê dersan heman wext de, eynî wext de ya online dayîş zî? Zoom ser o yanî falan. Beno karêko bîn yanî nika, tabî her kes, belkî wendekarî kamera ver de nêeşkenê rehet qisey bikerê, nêeşkenê. Yanî gere cîya bibê yewbînan ra. Ez vana xo mamosta Malmîsanij qebul nêkero. Belê, Rohelat, tu wazenî ti behsê dersê xo bikerê, la taybetî, yanî zaf, yanî mi rê zaf zaf muhîm o, semedê ku mi bi serran karê folklor kerdo. Yanî wextî ti behsê metod û metodolojî kenî, binê wazenî nayê ser vindero, yanî qestê tu çi yo? Ez vaja, ez hêvî kena ke telefonê mi nêqefilîyo, nika ra bîyo germin. Eke bigêrîyo, ez nika ra uzrê xo wazena. Rica kena. Ez dersa xo de zaf tay, yanî wextêko tay, belkî çend, belkî tena yew saet ekolanê folklor ser o do vindera. Û dima ez do bêra problemanê folklorî ser o, bi taybetî zî zazakî de, hem sanikan de, hem deyîran de, hem ma vajî vajvajokan de, çibenokan de, bi taybetî zî ma vajî folklorê gedeyan ser o, yanî folklorê ku gedeyan alaqadar keno. Uca de zaf problemê muhîmî estî. Yo deqa îta vindere, Rohelat. Rohelat, yo deqa vindere, yanî folklor çi yo? Verê wazî nayî vacî, yanî xo vîra kerdene. Folklor mamoste, folklor zî zanayîşêk o, zanayîşê ko şarê alaqadar keno, yanî fekê şarê ra çi vejîyeno, xo ra beno eserê folklorî. Bawerîyê înan, adetê înan, sanikê înan, deyîrê înan, efsaneyê înan, çibenokê înan, vateyê verênan, îdyomî, yanî wexto ma wina bi pêroyî biewnîyî, ma eşkenê vajî ki çi qala ki fekê şarî ra vejîyeno, eşkeno bibo yew babeta folklorî, çunke heme çekuyî, heme qalî wayîrê yew hîkayeyê, merdim eşkeno her çeku ser o bi rîpelan nuşteyan binuso. Belê, belê, lakin folklor hêna hîra tarîf kenî. Yanî vanî ku, yanî werî însanan, kincî însanan, adet û toreyê însanan, ê zî folklor. Tena çî fekkî nê, çî dîyayîşkî zî, çî nuştekî zî, yanî wexto ke arê bi, beno nuştekî, wexto ke arê nêbi, fekkî di maneno, beno ke bibo vîndî. Ya zî ma vajî tayê vurîyayîşan ra, tayê polîtîkayan ra, ma vajî ke kincî kolê verênê nêmendî. Ya zî êdî îhtîyacîya bi heywanan nêmenda, ma vajî ke heme çî bi makînayan yena kerdişî. Ê, ma vajî hacetê verênê, ê aksesuarê heywanan, ma vajî ke nêmendî. Hem ê hetî ra hem zî ma vajî ke ê aksesuarê înan, ê cilê heywanan, ê heywanê ke merdim hêzê înan ra îstîfade keno. Yanî heme çî, dinya çiqas vurîyo, wina hêdî hêdî beno vîndî. Seke to va, çîyê dîyayîşkî zî, çîyê fekkî zî, çîyê nuştekî zî berhemê folklorî yê. Û na atolye de ez do hîna zaf folkloro ke domanan alaqadar keno, ez ê ser o vindera. Çunke bi taybetî zî sanikan de arêkerdox û nuştoxê ma xeletîyêka pîle kenê. Sanikê ke ma vajê goreyê gedeyan nîyê, înan sey kitabanê gedeyan çap kenê. Tede ma vajê nengî estê, vateyê xirabî estê, ma vajê tayê. Yanî sanikê ma, tayê sanikê ma zî, yanî gedeyan tersnenî, hororî, horor yanî. Yanî ez yanî wina çîyê winasî zî estê. Ma vajê ke gedeyî wexto ê sanikan bi şew goşdarî bikerê, yanî mi zaf dîyo, beno ke hewnanê xiraban bivînê. Yanî na derece de sanikê estê. Tabî tena sanikê nê, ê berhemanê bînan de zî problemê zaf zaf muhîmî estê. Ez do hîna zaf înan ser o vindera û dima arêkerdiş senî beno, wexto merdim yew babet cigêreno û şino yew mulaqat ya zî yew roportaj keno, persanê xo senî do amade bikero, bi kamcîn rêze ê persan bikero, derheqê vatoxê de kamcîn zanayîşê muhîmî, hetê ma vajê ke a xebata ey rê bawerîye biba, wina bibo çime, çi qaydeyî hewceyî, ez do înan ser o vindera. Yanî bi pêroyî metodê arêkerdişî, qaydeyê arêkerdişî, problemê folklorî û ekolanê folklorî ser o ma ez hêvî kena ke dersê weşî bikerî. Belê, belê, spas kena. Yanî xwu zafanê, yanî zanîngehan de, beşê kurdkî de nê xebat yenî kerden, yanî no zî muhîm o, muhîm o. No, gelo gorê zanayîşê to, unîversîteyan de mamostayê ke, yanî pisporê nê warê, yanî estî sinînî no, yanî xebat sinîna no warê de? Yanî ez heme zanîngehan, heme unîversîteyan nêzana la wextê ma de mamosta Îbrahîm Bingöl bi. Û ma ra, ma vajî ke derheqê zewtan de, derheqê duayan de, derheqê deyranê verênan de wina tayê, ma vajî xebatî waştêne. Û wexto ma ê xebatan ey rê erşawitêne, eleqedar bîyêne, weş rayîr nawitêne. Û ma ê dersî ra keyf girewtîbî. Ê unîversîteyanê bînan nêzana, la ê dersê ma weş vîyartêne. Wexto mi uca de master kerdêne. Tabî ê unîversîteyanê bînan ez nêzana, la ez mamostayanê înan şinasnena, ez metodê dersdayîşê înan nêzana. Belê, spas. Belê, ma folklora kirdkî se vajî? Şar zanistî, şar çî wina yin vanê? Ma vajî folklor. Şarnasî beno, ferheng de ez nêzano. Belkî vîyareno. Wina bi çekuya nas, mesela ziwannas, tayê çî bînî zî mi vîr de bî, bê ziwannasî. Bi çekuya nas tayê, na, komelnas esto mesela. He? Komelnas, ziwannas. Belê. Beno ke şarnasî ferheng de bibo, tam nîno mi vîr. Komelnas ma semê sosyolojî ya da sosyologa falan vatibi, ez texmîn kena. Neyse, o ma yo vate de qisey bikere. Ney? He, Deniz, madem ma to îta, yanî tepişt, wazim binê behsê xebatê weşanxaneyê Vate bikerî. Yanî şima nika se kenî, çinay ser xebitîyenî, program şima de çi esto? Yanî weşanxaneyê Vateyî ma dewam kenê, hanî zî verî ma dewam kenê, ama xeylê wext yo weşanxane hanî kitab newi çap nêkerdbî. Herhalde nê çar seran peynan de. Çar seran peynan de ma kitab newi çap nêkerdbî. Yanî wina kitabê verên bî, yê kitab newi bî. Nika destê ma de dosyayê newi estê. Ma yê kitaban vejenê, yê kitaban ser o xebitîyenê. Xora panc heb ma vetî, yanî resnay fuarî. Belê. Nika jî zobîna kitab jî estê destê ma de. Herhalde nêzdî yew 10 dosya bînî estê. Nika ma kenê înan ser o xebitîyenê. Îşte ma wazenê dosyan ma çap bikerî. Û zobîna jî kitabê ke, hanî kitabê ke nêmendê, ma vajê verê amê çapkerdiş. Belê, qedîyayî. Qedîyayî, nêmendê, ma wazenê tabî cayê înan jî pir kerê, înan newe ra ma çap bikerê. Înan ser o jî ma do yew xebate bikerê. Yanî nika nê planî estê verê ma de, nê xebatê winasî estê verê ma de. Tabî îmkan zor yanî, tabî rewşa Tirkîye ti zana, Tirkîye de yew krîz esto, yew krîzê aborî esto. Evet. Wexto ke krîz bî, tewr zaf nê krîz ra tewr zaf kitab zerar vînen. Yanî her tim wina beno. Yanî krîzê bîn jî mi dî, krîzê verên jî mi dî. Tirkîye de yanî çi ma vajî kurmancî bo, yanî çi kurdkî bo, çi tirkî bo ferq nêkeno. Tabî hîna zaf kurdkî, hîna zaf yanî binê tesîrê krîz de maneno. Tirkî jî wina yo yanî. Kitab, yew krîz winasî de wendox beno tay yanî. Kitab ma vajî zê yew luks êno dîyene. Raşta jî hetê aborî ra rewşa Tirkîye şima zanê zaf zaf xirabin a. Belkî tevera hîna başî şima şinê oyk bikerê, bivînerê. Belê. O zaf tesîr keno. Aye ra pêro weşanxaneyî jî nika mesela rewşa girane der ê, yanî xirabine der ê. Ê ma jî ferq çin o, yanî ê ma jî wina yo. Ma wazen tabî xebatan neweyane falan bikerê nê şertan de. Îndî destê ma ra ke çend ame, yanî ma çend şikîya. Nê şertan de, nê şertê krîzî de destê ma ra ke çend ame, ma wazenê nê xebatanê xo dewam bikerê, kitaban neweyan vejîrê, weşanxaneyê newe bikerê. Belê. Belê. Belê, nika hem nat weta ma ra pers kenî, hem zî muheqeq temaşekerdoxan ra zî tay estî mereq kenî. Mesela polîtîkaya weşanxaneyê Vate sinîn a, ti kam kitaban çap nêkenî? Mesela, yanî krîter çi yê semedê çapkerdişê kitaban? Ya krîter, eke seba zazakî vana, ê ma wina yo, yanî ma, Evet, peroy, peroy. Hîna zaf ma kitabanê kirmanckî vejîyem, yanî hîna zaf ma kitaban zazakî vejîyem, tabî ma tirkî jî xeylî kitab vetê, yanî kitab tirkî jî, tirkî ke ma vetê, ê zafî mesela kurdan ser o yê, yanî ya tarîxê kurdan ser o yê, ma vajîme, yew nimûne îşte Dersim Merkezli Kürt Aleviliği mesela, kitabê Kek Munzurî, çimkî hem derheqê Dersim de, hem derheqê Alevîye de, hem derheqê ma vajî kulturê înan de zaf çî dano, ya jî ma vajî reyna ya derheqê mesela deyranê Dersim de rê, ama tirkî mesela îna bi tirkî nuşte falan. Yanî reyna alaqê xo bi şarê ma esto, bi tarîx û ê ke ma tirkî çap kerdî, yanî reyna tarîx, yanî tarîxê kurdan ser o, ma vajî ya jî rewşa sîyasî ya kurdan ser o nê çî winasî ma vetê yanî. Ama hîna zaf ma kirmanckî vetê. Herhalde hetê edebî ra çu tirkî ma niveto yanî. Çunkî ma niwazenê, hanî tirkî ver kirmanckî, kirmanckî bigîro. Ma wazen hanî ma zî weşanxanê zazakî zî kirmanckî berî şinasnayîş wina kar bikerî, xebata xo wina dewam bikerî. Kirmanckî tabî yew krîter esto. Mesela kirmanckî de nika çeşit çeşit tabî kitab esto. Nika yew kitabê folklor ke ma vajî, yanî ê arêdayîşî, yanî ma vajî werte şar ra, senî ke hîna Rohelat bas kerd, yanî nê estanik benê, deyîr benê, çî winasî benê, nînan ma oy kenê. Yanî nînan ma nêweçînenê yanî. Belê. Hanî gorê yew metodî ma yew metod danê verê nuştoxî, gorê ê gêrê hazir bikero, ma îna çap kenê. Ê çîyê ke ma wertê şar ra amê arêdayene falan, înan de yew problem çin o, înan xo ra ma vejenê. Ma rê o lazim o yanî. Ma rê ma vajî ziwanê Mutkî lazim o. Ma vajî estanikê hetê Mutkî lazim ê. Ya jî estanikê hetê Çewlîg lazim ê. Ma nînan xo ra çap kenê. Nînan de yew krîter o, yanî tek krîter ma nê gorê, ganî gorê rastnuştişê Vateyî bêro nuştiş. Zobîna yew krîter ma çin o. Ama ya îta de wa wendox, yanî temaşekerdox xelet fam nêkerê, yanî wextgo tenî zî va raştnuştiş, qestê raştnuştiş gramer o, yanî qalan nibedilneno îta de. Yanî ma vac, Çolîgij vano qic, Dêrsimij vano doman. Yanî eger îta de qic o se, qic o yanî, o maneno. Tenê cîya nuştiş, pîya nuştiş a mesela yanî. Wina nîyo? Yanî xora nika arêdayîş de müdahale nêbeno yanî. Mesela ma nişîn müdahale ziwan bikime yanî. Xora ma rê o lazim o. Mesela ke hetê Dêrsim ra ame arêdayenî, o zon ma rê lazim o. Xora tu nişînî, yanî hetê îlmî ra ya jî hetê ma vajî metodolojî yê vetişî kitabanê folklor ra yê arêdayene, arêdayîş ra ma nişînî müdahale ziwan bikerî. O ziwan ma rê lazim o yanî. Yanî gege mesela yew çekuyê bena, seba yew çekuyê ez nuştox rê telefon kena ya, ez vana na çekuyê çik a, yanî şima wina vanê ya wina vanê. Mesela aynî ganî ma zê înan binuserî yanî. Zê înan binuserî o seba qeydkerdiş yanî çira ma rê lazim o? Tabî xebate o kî na merhale de her tim yanî xebatê arêdayîşî falan her tim zaf muhîm ê. Her tim ama seba ma vajîme seba kirmanckî, seba ke pozîsyonê xo wina yo, seba yew ziwano ke ma vajî haw ma vajî vînî beno, oy ke xo vînî benê, seba yew ziwanê winasî, no ma rê hîna muhîm o. Çimkî ma wazenê îna bikirî binê qeydî yanî. Ma wazenê yanî mesela ziwanê hetê Çewlîgî, ziwanê hetê Mutkî, hetê Siweregî, nê pêro, senî ke ame vatiş, wina bêrê qeydkerdene, ma rê lazim ê. Zobîna seba xebatanê ziwanî ma rê lazim benê, zobîna jî lazim benê yanî. Nîna de xo rê yew problem çin o, yanî ma rê ke yew xebata wina arêdayene falan ame, yanî gorê metodî, têna ma ewnenê metodolojî xo rast o, rast nîyo, ya jî ma îşte oy kenê. Yanî a het ra ma xo ra nuştox rê yardim kenê yanî. Aye de yew problem nêbeno. Ema wexto ke ma vajî yew çîyo edebî bî, yanî nuştox bi xo nuşt, nuştox ya jî şaîr yanî. Mesela ma vajîn şîîr nuştê, ya jî ma vajî hîkaye, roman. Yanî nê ma vajî mi çîyê munitişî yanî, çîyê munitişkî. Yanî kurgusal ma vajî, ê bi xo ma vajî eger nuştê. Oy kerd, uca tabî yew sewîye esta yanî. Yew sewîye senî, yew sewîye esta ke yew merdim ke xo ra kitabanê Vateyî biwano, vîneno ke hetê edebî ra yew sewîye êdî virazîya yanî. Yanî mesela ma vajî hetê hîkaye ra, nika mesela îndî hîkaye nuştoxî baş estê kirmanckî de, ya jî şaîrî rind estê mesela, vecî yanî, ya jî roman de jî no wina yo. Mesela tay oy kenê, yanî verî ma pêro çap kerdêne elbet. Verî çunkî yew îhtîyacîya winasî bî, ma vatên ma çap bikerîm. Ama nika tay numuneyî estê, ma vajî xam ê, hîna tam gorê mi, yanî hîna tam ma vajî nêvirazîyê. Nuştox gerî ser hîna bixebetîyo, ya şaîr ganî hîna ser ro bixebetîyo. Ma înan mesela tercîh nêkenê çap bikerê. Xora belî beno mesela. Yo, mesela ma basê şêrî bikerê yanî. Yanî yew merdim belî yo, yanî roj nîşan ro di şîîran, hîrê şîîran nuseno. Nê şîîrî winasî hetê kalîte ra nizm ê yanî. Şaîrê ma başî estê yanî. Ha, xora yew merdim ki biwano, yanî yew merdim ki biwano, xora sewîye edebîyatê kirmanckî vîneno yanî. To ewnena xebera xo sewîye edebîyat ra çin a, oyk ra çin a. Gege ê bi xo jî vanê yanî, mesela vano ez rojê de hîrê şîîran jî nusena. Tabî hîrê şîîr nuştiş hewêk nîyo. Muhîm nîyo. Muhîm yew çîyo baş binuso yanî. Baş nuştiş, tabî. Ma aye ra ma wazen yew kalîte bibo, yanî hetê edebîyat ra yew kalîte bibo, çî neweyî. Tabî ma wêx nîkenê, yanî ma niwazen hanî kêfî înan jî ma biherimnê, hanî ma vajî înan demoralîze bikerê. Nê çî qet ma niwazen, yanî gorê mi kam nuseno binuso, rind ya jî xirab, kam kirmanckî nuşt zaf çîyo rind keno, yanî zaf çîyo ki rind keno. Hanî ma pêruna jî hanî nuşto. Wexto ke nuşte, hanî ganî bizano ke hanî yew ray di nibeno, merdim ganî xo binê aver di bero. Hetê mesela rastnuştiş ra, hetê ma vajîme oyk ra, yanî dosya winasî yenê ver destê ma ke ma zanê ke hanî xebera xo oyk ra çin a. Ma vajîme edebîyatê kirmanckî ra yanî. Yew êdî yew oyk virazîyo yanî, ma vajî yew sewîye virazîya. Gorê ê sewîye ma oyka nirxnênme. Esera nirxnênme. Tay esera tercîh kenî, tay esera tercîh nîkenî. Belê. Belê, ti, yanî texmînî eşkenî vajî heta nika şima çend kitabê kirmanckî çap kerdî? Yanî ma heta nika, yanî 120 ra zêdirî ma kitab çap kerdî. Yanî 80 nîna, 80 ra zêdirî nîna kirmanckî yanî. Belê. 80 ra zêdirî kirmanckî ma çap kerdî. Belê, spas. Belê, Mehmet, yanî ti ma va, îşte Diyarbek, Amed de yew buroyê Vate esto, ma cuwa ver behs kerdib, ama reyna ma bi kilmkî, yanî no buro se keno Diyarbekir de, reyna bi kilmkî wazenî behs bikerî. Yanî buro hem, buroyê Vateyê Diyarbekir de hem ma kitabanê xo roşenê. La zafêrî cayê sohbetî yo, dîwanî yo, yanî peynîya hefteyî ma kenê. Embazê ma, yanî ma uca de ronişenê, sohbet kenê, derheqê ziwan de, derheqê çîyêko bîn de. No peynî heftê ma arayî kerd uca de mesela, bi embazanê bînan reyde. Wina cayê dîwanî yo, yanî ma sohbet kenê, ê ke wazenê vateyê bişinasnê, yenê ronişenê, ê ke wazenê, mesela tay însanî estê, çi heyf ke cuya înan de kirmanckî bîya vindî, estê, vanê ez her roj şona qehwe, peynî heftî yena tîya de ronişena. Yeno ma het ronişeno, bi kirmanckî qisey keno, pê zerra xo rehet keno. Wina ya. No baş o. Belê, yanî zaf ma ra pers kenî, kam biwazo Vate biwano, yanî senî eşkeno ca bikero, senî eşkeno Vate bierno, vîno, bigiro yanî? Kovar. Kovar û kitaban. Yanî Tirkîya de her ca, nika ma zî erşawenê, eke xo birasnê mi, ez zî înan rê erşawena. Û sewbîna zî kitabê ma Pirtûka Kurdî de estê. Xora web sîteyê înan zî esto. Înan uca ra sîparîş kerd, uca ra yenê erşawitiş yanî. Yew ko biwazo, rehet xo eşkeno birasno ma. Kitab zî rehet xo rasneno înan. Belê Deniz, mi tu ra pers kerde, mi xo vîra kerd. Belê. Yanî mesela vilakerdiş senîn a? Wila vilakerdiş, Mehmet belkî hîna baş bizano. Mehmet, vilakerdiş senîn o bira? Yanî vilakerdişê kitaban de ez eşkena wina vaja. Seke gambê mamosteyî zî va, nê hîrê çar serrî yo kitabî seba ke çap nêbîbî. Xora ê wendoxê ke bi kirmanckî wanenê, hema hema hemînan ê kitabê ma girewtbî. Kam amenî, mesela ewnîyenî dolap ra, va nê heme mi de estê. Yanî nika ma panc hebî çap kerdî, mesela ê ke yenê, no peynîya hefteyî ameyê herînay çend kesan. Vera vera do bêrê yanî. O çalak bi, wextê kitabê çap bî, biro ma zî çalak beno. Be qestê mi Deniz, yanî pêroyî Tirkîye de vilakerdişî kitaban, mesela ê weşanxaneyê Vate, weşanxaneyê bîn bî, nika yanî şima sinî kitaban yanî kenî vila. Mesela ez yena uca hûn gêrena, yanî ti şinî Îstanbul de, Ankara de, Îzmîr de, normal yo kitapxane de kitabanê kirdan nivînenê yanî. Na qestê mi no bî. Nika verê yew sîstem bî. Mesela nika seranê 70an de, 80an de, heta 90an de yew sîstem bî. Mesela yew kitab ke ma vajî weşanxane ra vejîya. No kitab mesela tay kitabçîyan ra bîyêne vila yanî. Belê. Mesela tu no senî kenê, yew şîrketê vilakerdişî esto mesela. Nê şîrketê vilakerdişî tu kitaban benê danê şîrketê vilakerdişî. Tabî ez basê sîstemê verî kena yanî. No şîrketê vilakerdişî, no şîrketê vilakerdişî ma vajîme kitabî erşaweno. Îşte Xarpêt rê erşaweno, Çewlîg rê erşaweno, Îzmîr rê erşaweno. Yanî her hetê Tirkîye ra nê kitab bîyêne vila. Hanî kitab rind, xirab bîyêne vila uca. Hanî tu eşkenê mesela yew kitabo ke wina zêde nêno rotiş, ama vejîyo falan, tu yê kitab tu eşkenê tu rehet bivînê. Lê badena, badena no bî tîcarî. Mesela no, yanî seran 90an ra pey no sîstem vurîya. Nika mesela gorî siparîşî, gorî siparîşî yo sîstem esto. Mesela nika, mesela wendox şono, kitabçî ra vano ke îşte falan kitab esto ya çin o, ya îşte ez nê kitab ra gêrena. O notê xo gênê, goreyê ewnenê ke yew siparîş esto, ê kitab ra wazenê. Ê kitabî mesela coka nika tu şorî tayê ewkan de, tayê kitabçîyan de belkî mesela ferhengê ma bibê. Yanî nê, çunkî siparîşî nîna esto, yanî ferheng esto, mesela ferhengê Zazakî. Ya jî ma vajî kitabê dersî, çî winasî filan bibi ama kitabê bîn çin ê. Çunkî siparîşî nînan çin o yanî. Ama nika yew sîstem, o sîstem tabî sîstemê vilakerdişî o jî yanî zaf ma vajî bi tesîr nîyo. Nika hîna zaf înternet ser a, yanî no rotiş yeno kerdene. Yanî înternet yew îmkano baş da ke, yanî nika yew merdim ke kitab gera, îşte înternet de vîneno. Hanî înternet ra eşkeno bihêrno. Înternet a het ra karê ma vajî hem weşanxane hem wendoxî gelek kerdo rehet yanî. Belê, spas. Mehmet, eşkenê cewabê persê birêz Osman Çınar bidî. Kek Osman rê ma îta ra silaman kenî. Çiman ser mamoste. Yanî nika ma keyepelê Vateyî esto, uca de ma kitabanê, esas kitabî nê, ferheng û kovaranê xo ma vera vera dîjîtalîze kenê. Ferhengê ma uca de halê dîjîtal zî estê. Kitabî zî êdî yo mamoste Denizî yanî o ek waşt, ma eşkenê înan zî uca de dîjîtal hal. Xora mi kerd xo vîra, nika xebateke winayîn zî esta, ma sey dîjîtal zî kitaban vera vera roşenê, ma nika bingehê virazenê. Yanî kitabêko newe çap bî, halê dîjîtal zî merdim eşkeno bierîno. Hema kamcayê dinya ra bibo, uca de eşkeno bi halê PDFî par bikero telefon yan komputera xo, uca de biwano. Ma, yanî, belê, Deniz, tu jî, yanî kitabî şima zî sey dîjîtal. Senî ke Mehmet vat, nika yew xebata ma winasî esta, yew, yanî sîte ma esta, yew sîte webî esta ama na sîte de kitabê ma nênê rotiş. Ama nîyetê ma esto, ma na sîte ma vay zî sîte rotişî kitabî, yanî kitabê kirmanckî. Hem ma vajîme normal, hem jî zê ma vajîme e-kitab, yanî zê e-kitab ya jî PDF, nîna biroşîme yanî. Yew xebata ma winasî esta. Yanî nika hetê dîjîtal ra ma vajî yew xebata winasî ma kenê yanî. Ez persa oy ki wina cewab bikerî, Çinar Osmanî. Belê. Belê. Mehmet, wazim yanî bi kilmkî behsê sîteyê Vate bikerê. Ma Rohat zaf da vindarnayîş, qusur mehayn. Nika keyepelê, di keyepelê ma estê esas. Yo keyepelê Weşanxaneyê Vateyî yo, yo zî yê Gruba Xebata Vateyî yo. Nika yê Gruba Xebata Vateyî de ma ferhengê xo uca de vila kerdî wendoxan rê ke eşkenê, ê ke wazenê eşkenê uca ra bigîrê, tira îstîfade bikerê. Û sobîna kurdan de ameyê nuştiş ma uca ra vila kerdê, sobîna xeberê kombîyayîşê ma, ê uca ra ma a çî aktîf xebitnenê keyepelê xo. Tabî ma wazenê hîna çalak bikê uca, ma hîna ser o xebitîyenê yanî. Beno ke ma binê giran bê zî, xebata ma dewam kena ê çî ser o. Ferheng nika esto keyepelê Vate de. Wina nîyo yanî her kes ku biwazo tira îstîfade bikero, eşkeno îstîfade bikero. Keyepelê vate.com, uca de hem kirmanckî tirkî, hem zî tirkî kirdkî, uca de ma sey PDF vila kerdê. Belê, spas. Rohat, yo persê mi esta û ma hêdî hêdî qedinenê bername. Yanî ti zanî, yanî mi zî sanikî top kerdî, îşte deyrî top kerdî, vatê verînan, yanî o derheq de xebatê mi yanî esta bî 23 ser. Tayê sanik estî, yanî zafê sanikan, versiyonê yin zaf cîya cîya estî. Yanî binatê versiyonan de biraz ferqo zaf gird zî çin yo. Yanî o merdimo ku biwazo yo sonik, yanî mesela top keno, arê keno, yanî îta se bikero? Yanî heme versiyonan bigêro, nê versiyonan yanî bikero têmîyan, ti çi, yanî se vanî no derheq de? An zî yo versiyon bigêro? Ê ke arê kenê, mamoste, eşkenê heme mintiqayan ra ya zî çend mintiqayan ra eynî sanike arê bikerê û bidê têver. Xora tayê xebatê embazan estê. Kovara Ewro de ez vana qey yew meqale bibê. Sanika Waya Hewt Birayan ser o. Û yew zî xebata yewna embaza ma esta, Elik û Fatik ser o bî ez vana qey. Çend versiyonê sanikan arê day û dayê têver. Înan nay ra teber, mesela sanika Pepugî. Mi Pîran de, tena Pîran de mi hîrê versiyonê arê kerdî. Yanî eynî mintiqa de, eynî qeza de beno ke eynî dewe de. Qest mi o yo, yanî eynî do de zî ge ge vatox ra vatox bedilîyeno. He, yanî mesela ti zanî peynîya sanikan de vacvacokî estî. Ma vajî ki vanê mi ra zur, Homay ra raşt, mi elba eşîre viraşt. He, ya zî îşte, sewbîna mesela sanika ma tîya qedîya, ê reştê miradê xo, şima zî bimanê, nêzanê. Wina tay vajvajokî estê. Mi Sanika Pepugî yew Pîran de dew nika nîna mi vîr, mi arê kerdibî. Peynîya sanike de nêzdîyê 10 qita vajvajok vatbî. Yanî hema hema 10 qita bî û ê derheqê sanike de bî. Yanî seke sanike wina û derg û dila zî vatînê. Sanika Pepugî sanikêka kilm a yanî. Belê, belê. 2-3 deqayan de qedîyena la hem sanike bi derg vatbî, hem zî peynîya sanike de yew şîîra ke derg vatibî. Ez eşkena vaja şîîr êdî, çimkî vajvajok nêmendinî. Yanî çî winasî benî, eynî dewe de, eynî qeza de zî, eynî mintiqa de zî ê vurîyenî. Ez vana çiqas ke merdim versiyonanê cîyayan arê bikero, gama bîne mamoste Denîz zî va, ma vajî ke ma Sanika Pepugî 20 mintiqayan ra arê bikerê, her mintiqa ra a sanika mîyan de yew çekuya newa biba, 20 çekuyê neweyî vejîyenê. Ya zî Sanika Waya Hewt Birayan ma heme dewan ra, ma vajî kî Pîran de heme dewan ra, belkî nêbo, Diyarbekir de ma vajî ma 20 versiyonan tena Diyarbekir ra arê bikerî. Û her sanike de çend îbareyî, çend îdyomî, çend çekuyî cîyayî bibî, yanî ma rê kar o. Coka ez vana heme versiyonî, heta wina yew xebat zî biba baş beno. Ê Norveçan de çîyêko winasî bibî. Nêzano, 10 000 versiyonê yew sanike arêdabî. Tam nêno mi vîr, eke embazê ci gêrî, do bivînê. Yanî xebatêka winasî biba, çend sanikê serekeyî bêrê weçinayîşî û heme versiyonê arê bibî. Yanî ez bawer kena ke yanî çîyêko xebatêka baş vejîyena orte, yanî hem hetê folklorî ra hem eke xebatêka akademîk biba, hetê akademîk ra lîteraturê dinya de zî cayê xo gêno yanî. Belê, spas kena. Yanî heta mumkin bo, tabî merdim yanî vengan zî arşîv bikero. Yanî ê kes ke nê sanikan vanê, yanî sey vengê înan zî arşîv bikero. No zî tabî yew çîyo zaf muhîm o. Nê heme karê dezgeyan ê, karê dewletan o, ama ma kenî yanî. Ma bi înat bi serran o kenî yanî. Karêko akademî kenî, zanîngeh kenî, dewlet kenî, yanî ma hay o kar kenî hema hema yanî 20-30 serr o. Belê, zaf zaf spas kena. Yanî o bernameyo baş bi. Yanî ez texmîn kena temaşekerdoxan ma xeylek tira îstîfade girewt. Şima rê zaf zaf spas. Qalê xo ya peyîn vacenê ma qedinenê. Deniz? Ez zaf teşekur kena Seyîdxan. Yanî qala mi çin a, zaf zaf spas kena. Seba nê program winasî. Kede emege to jî, yanî kirmanckî de zaf a, ma to rê zaf spas ken, zaf teşekur ken bira. Mehmet? Ez zî zaf spas kena mamoste, hem to rê hem temaşekerdoxan rê û sobîna mamoste Deniz û Rohelatî rê spas kena. Malumatê xo ma rê de pare kerdî. Şewa şima hemînan weş ba. Spas. Rohelat? Ez zî mamoste her kes heme temaşekerdoxan rê, ê ke do dima temaşe bikerê, înan rê zî ez ma tabî şîrove bikerê, semedê programê zî baş beno, fikr û rexne muhîm o. Û ez wazena çîyêk îlawe bikera. Verê ti zanî ma programê verêne de îlan kerdibî, ma vatibî semedê gedayan do atolyeyê ma dewam bikerî. Nika no atolye zî semedo ke zaf mabên nêkuyo orte, baş bi. Ez nika eşkena vaja, ez vana qey ma nika amadekarîya yew atolye kenî û eke ma heme amadekarî tamam kerd, ma do yew îlan bikerî, yanî semedê gedayan yew atolyeyeke weşe îlan bena, yanî embazan zî wa nika ra amadekarîya xo bikerî. Belê. Belê, spas semedê na agahdarîya. Ma zî îta ra îlan bikerî. Yanî şima mi rê bişanê, ez nê bername de hêna îlan kena. Belê, temaşekerdoyê erjê ma reyna amê peynî yew bernameyê Vîr û Vate. Ez heme xebatkaranê Çarpel Medya rê, embazanê, yanî teknîk rê, taybetî Newroz rê zaf zaf spas kena. Şima temaşekerdoxanê ke bi persanê xwu, bi komenteranê xwu, yanî paşta ma, înan rê zî spas kena. Heme temaşekerdoxan rê spas kena. Seke Rohelat va, ê temaşekerdoxê ke ewro nê, êro pê zî temaşe kenî, înan rê zî spas kena û komenteranê şima pawena, yanî rexneyanê şima, komenteranê şima ma pawenî ke na ra pê ma bernameyanê başan bikerê, ma karê xwu hêna baş bieşkî bikerê. Bimanên weşîye de, şanê şima weş bo, bimanên weşîye de.